Сәлеметсіздерме, менің есімім Ернар Амандық, жасым 22-де, Қызылорда облысы Арал ауданы Қызылжар ауылынан келдім. Кішкентайымнан ең бірінші ұстазым әкем десем де болады. Домбыра тартып үйретті, сахнаға шығарып, сахнада қалай ұстау керек өзіңді. Әнді қалай айту керек. Әкем мәдениет үйінің директоры болды. Тек өнерге ғана емес, өз тәрбиесін, ақылын берген ол менің әкем. Ауылдан 11 бітіріп, эстрада вокалға түсем деп кеткен адам болатын мен Алматыға. Ол әкемнің ақпатасын алып, үйден шығып бара жатқанда шақырып алып, иығыма домбыраны асып жіберді. Алғым келмеді енді. Оның алдында дәстүрленге түстеп жүрген. Мен бірақ эстрада вокалға түсемін деп солай бір бірімізге десіп бермей жүргенбіз. Мені қабылдамады. Менде музыкалық білім жоқ екен. Деп ем, әкем бір жағы қуанды ма, сразу сол жерде. Сол жүргеннің ішінде Рамазан Стамғазиев деген ағайың жұмыс істейді. Дәстүрлі ән кафедрасында сол жаққа барып, сол ағайыңа жолығып, сөйтіп әнімді тыңдады. Домбыраны бекер асып жібермеген. Осы менің үлкен осы өнердің шыңына шығуымды бірден бір қалап жүрген сол кісі болатын. Бұйырса сол кісінің үмітін ақтау жолында қазір жүрмін. Финалға дейін жетейін жетпейін маңыздысы ол емес мен үшін. Біраз халықты көріп, үлкен сахнаны көріп, бұл менің сахнадағы ең үлкен жобам осы шығар. Бірінші бас болды. Жоқ, шынымен эмоцияда тұрық, кәдімгідей қобалжып тұрық біздің өзіміз. Уақыт жақындаған сайын бізде қобалжу бар, даже камерада көріп тұрған шығар, өзіміз жас келіп тұр. Сондықтан тек сәттілік, бәрі жақсы болсын. Мир тас Самарханда шайна топтан таңдап ай,
Selam. Selam. Аты жөніңіз? Аты жөнім Әлімжанов Ернар Амандығұлы. Қай қаладан? Қызылорда қаласынан келдім. Арал ауданы Қызылжар ауылы, жасым 22-де. 22. Мамандығың қандай мамандықпен айналысасың? Жүсіпбек Келебеков атындағы эстрада цирк колледжінде дәстүрлі мамандығын бітірген болатын. Қазір Тевербек Қаралы Жүргенов атындағы өнер академиясында музыкалық театр артисі мамандығында. Бірінші дауыс ай деп сандуғашты сайратқандан қандай дәстүрлі ден тәрбие алғанын, ана жақта вокалмен айналысқанның барлығы бірінші нотадан ақ мен неге тетікті бастым, соның бәрі аңқып тұр. Сондықтан мен бірден сені таңдағаным сол. Мен өте қуаныштымын. Білмеймін, мынау қасымдағы тәлімгерлер неге осындай дауысқа сіз бізді жамандамаңыз. Осындай бой десе бойы бар, түр десе түрі бар, дауыс десе дауысы бар. Теріс сұрап отқанда бойын білмейміз ғой. Мынау дем, техник барлығы жақсы. Бір демменен сондай кең сандуғаш әнінің кең даладағы сияқты аңыратып дейді ғой қазақтар дейді. Әуендетіп аңыратып тұрып салғаның маған бірден ұнады. Енді менің командама келесің ғой. Әрине. Жақсы, сәттілік. Құтты болсын, құтты болсын, сәттілік. Құттан сәттілік. Көп рахмет. Ернар, Ернар!